kadom kar benglong pinya video ke lalo nonam che thanglong oi khimi ben alun sepi mate asi ke jume nai singar alang limen ke akangsa ingipi akangsa ingipi phan ong dong ilutum kar benglong rat alang li ke lunalun mate alang li si ke jume aning ching samang dopik lasi bini ke alang li ki hit nai mate alang li alun jir ke thang nai men hai bini ke labang so alamar jana puta kan lai sinang to dang te a video le starting lona akangsa ingipi alang li ki hit nai alun jira men ke lai ken lo inglong clear ne sami panimso nekai asampri seng arta deep deep nangta chini asonte sumbi komaching aserjang Halloween ong asupi nang birta neseng arlo apor nekai acethe seng ricopi o kanghon nang bihai lapen ne kangthui nalutum sami akang sang bipan awi kemi pan asik jume nailun sepi mate nanin chim sam nai alun sepi pade nan tum labang so ala madan phan share ping non lapen like tan ping don non lapen comment nang token am chining non nan tum ason kai ke kar beng long pen non am che thangklong a video hai mate actor actress a video lang iberete nan tum handshake channel option subscribe non lapen like ta ping non lapen comment nang token am chining non pinya video ke lanse kang ton lo kur bang thu